जगन्नाथपुर क्षेत्र के निवासियों ने सोमवार सुबह अंबासा अनुमंडल अंतर्गत जगन्नाथपुर क्षेत्र में अंबासा गंडाछरा मार्ग को जाम कर दिया। उन्होंने शिकायत की कि ऑटो चालकों के कारण टमटम चालक टमटम के साथ क्षेत्र में प्रवेश नहीं कर पा रहे हैं, जिससे स्थानीय निवासियों को स्वाभाविक रूप से परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। उनकी शिकायत है कि एक या दो यात्री होने पर ही टमटम चालक उन्हें गंतव्य तक ले जाते हैं, लेकिन ऑटो में उनको देर तक बैठना पड़ता है। वे क्षेत्र में तब तक नहीं आते जब तक यात्री पूरा नहीं हो जाता, नहीं तो यात्रियों को अधिक किराए के साथ आना पड़ता है। नाकाबंदी करने वालों ने ये भी शिकायत की कि अगर कोई टमटम क्षेत्र में प्रवेश करता है तो ऑटो चालक उन्हें पीटते हैं और अलग-अलग तरीके से अपशब्द कहते हैं और इन सब कारणों से टमटम के ड्राइवर इलाके में नहीं आना चाहते। स्थानीय लोगों की ओर से कई बार इस मामले की शिकायत की गई, लेकिन कुछ नहीं हुआ, इसलिए मजबूर होकर उन्हें सड़क जाम करना पड़ा। इस दौरान जाम के कारण बड़ी संख्या में वाहन सड़क के दोनों ओर फंस गए। सुबह करीब 8 बजे से जाम लगना शुरू हो गया। सुबह करीब 9 बजे जाम हटा लिया गया। अंबासा के अतिरिक्त अनुमंडल शासक ने आकर फिर अवरोधकों से बात की। नाकाबंदी करने वालों ने अतिरिक्त अनुमंडल शासक को एक याचिका सौंपी और अतिरिक्त एसडीएम ने उन्हें आश्वासन दिया कि जल्द ही मामले को सुलझाने के लिए कदम उठाए जाएंगे। ये वादा मिलने के बाद करीब 9:15 बजे नाकाबंदी करने वालों ने नाकाबंदी हटा ली। देखना होगा कि प्रशासन क्या कार्रवाई करता है। Auto driver rok tom tom yang phaikhe buo, hwnkhe chwngle alu bosta thaisa phakhe busuk mainai 30 taka mainai lab. Abo jaga o chwng auto reserve la hwnkhe 100 taka. Khe chini ma tong hala ro. Hingke nwng auto o hingke tabuk amne kaisa yang phainani nwng naisik tongo de achugwi. Nwng bai khe emergency ba chwrai phano tongo. Nwng obo hingke nwng obo achuk tongmani de ba. Hingke nwng reserve twi phai 100 taka, o jaga o 100 taka, 150 taka. Nwng obo kuk kusungma ba. Hingke tom tom hingke phokti chwng phai mano kaisa phano. Tom tom le phai bile. Hingke borok bo si rohoya hingke, hingke borok rohoka hingke se dorbar se phaika borok. Hingke nini tam hinai chabi sogogwi phano toni o. Tamo tamo khaio. Hingke borok khe kirijagwi phaiya. Yang ni auto driver certificate ni. Abo je auto driver rok, tom tom driver rok. Tabuk tom tom ni gari ni chabi sekro sabo auto wala rok. Hingke to bohok sajaknai to auto tom tom chaloknai rok se. Borok tamo bohok sajak ba. Borok se chwngno complain khaina bwlai je proshasonni yago. Je chwng ayang thangphuru, Jagannathpur thangphuru, chini chabi rok sei. Abo khe proshasoni hostokep khainai. Bohok samale bini se kintu, bohok sama nongni ya kintu. Chwng bo sao, chini bo sao, sao. Nong kok thik tongo. Cherai bwsa twi bo phatsa phaina. Auto no ghonta der ghonta chwng nasing tongo. Ang kunu abo tom tom auto no alada khe saya. Ang kok khna, ang kok khna. Obo hai alochona kaham kok, nongni subida ni banta norok no, norok sinai nungnai borok ni saka kaham kok. Nono achugwi bo table o salai ma mle. Wng khe tabuk watwi phaikhe watwi bo salai na. Sir, obo salai, salai chwng onek, onek salai borok, borok mani. Haya, haya. Kok abiya. Aunty, aunty, khna, khna. Ang kok kisa khna. Oro sudu oro simi. Ambai sor bisingo auto tom tom onek bor bulai kha, toklai kha, norok bai sai mano. Horok musing lai kha. Abo chwng ekta susto somadhan tangwi khaikha. Tini chamber o nungwi tubui akoi. Auto wala rok nungkha, tom tom wala nungkha. Nungwi akoi solution khaijak. Ta kintu Ambasa sor bising kunu somosya kwrwi. Tak somosya oro norok joto sai tongo. Omo norok se sai tongo. Borok kintu saya kho. Tom tom ওয়ালার পক্ষ থেকে আমাদের কেউ গেছে না কিন্তু কোনো কিছু লইয়া। সমস্যা আসলে আমবাসা শহরের ভিতরে। এটা আমরা সমস্যার সমাধান করে দিচ্ছি। এটা এখন কোনো সমস্যাই না। না, এখন আপনাদের যে সমস্যাটা আমি এটা অনার করি, সম্মান দিই। এটা এমনি এখানে করার দরকার নেই। তো এমন কোনো ইস্যুই হয়েছে না যেটা রোড ব্লক করে নেওয়ার মতো। এটা আমরা ওই ভদ্রলোকেরা কি করে, টেবিল চেয়ারে বই তো কথা বলে। আপনারা তো ভদ্রলোক, আমরা আলোচনা করতেই পারি টেবিল চেয়ারে বই। আপনাদের সমস্যা যদি থাকে, আমি কাগজ নিয়ে এসেছি, আমার এখনই লিখিত দেন, আমরা টমটমওয়ালা ডাকো।